السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Donc ان شاء الله في هذا الفيديو التاسع غادي نهضروا على ال PowerShell. Donc ال PowerShell هو c'est un langage de script qui va nous permet de créer les objets Active Directory. Donc هو واحد langage، يعني des commandes كنخدموهم باش نكريو les objets Active Directory، بحال utilisateur، بحال groupe، بحال l'unité d'organisation. Donc هو كنقدروا نجيريو به l'AD à travers les commandes. مثلا انا بغيت نكري des utilisateurs، ولا بغيت نكري des groupes، ولا بغيت نكري des organizations unit، ولا بغيت ناجوتي des utilisateurs في شي groupe، ولا بغيت نسوبريمي des utilisateurs من شي groupe، ولا بغيت نافيشي les membres ديال شي groupe، et cetera. Donc هادشي كامل نقدروا حنا نديروه، يعني داكشي اللي كنديروه حنا ب l'interface graphique. مثلا نجي هنا ال Windows Server، طابينا ال mot de passe، قال لي نعاود نشونجي، تيكسبيرا. Donc مثلا كنجي هنايا لل serveur، مثلا انا كاين في واحد environnement اللي ما فيهاش l'interface graphique، يعني غير مثلا خدام في environnement كاين فيها واحد ال serveur core، يعني serveur core تقدر انت تجيريه غير بال CMD ولا بال PowerShell. Donc مثلا نكتب هنا run ونكتب هنا PowerShell، يعني عندك الحق غير باش غير تجيري هاد ال serveur à travers ال PowerShell. Donc خصك تكون عارف هاد les commandes باش تقدر تجيريه. مثلا هنا كنشوفو هنا new AD user، يعني انا الا بغيت نكري un utilisateur فراني كنكتب new AD user وكنشوف كنكتب نتبع les attributs الاخر get pour afficher، يعني هنا new AD user pour ajouter un nouveau utilisateur, new AD group pour ajouter un nouveau groupe, new AD computer pour ajouter un nouveau ordinateur, new AD organization unit pour ajouter une nouvelle organisation, unité d'organisation, get pour afficher, set pour modifier, remove pour supprimer. تلاحظوها هنا new AD group etc. Donc انا راه déjà كنت شارح واحد la vidéo في la chaîne، هو هاد la vidéo هذا راه فيه طرقت فيه جميع les objets، يعني اي حاجه كتعلق بال PowerShell، فانا déjà شرحنا في هاد la vidéo هذا. انا نحط لكم ال lien ديالو في ال description اللي بغيتو تشوفوه. يعني شارح فيه انا ال PowerShell de A à Z، يعني les commandes كاملين شرحهم هنايا. مثلا غادي نشوفو هنا un exemple، نكتب مثلا new AD user وكندير espace ونكتب هاد ال my name، يعني le nom ديال هاد l'utilisateur شنو بغيت نسميه. انا مثلا نسميه احمد رافي، احمد رافي، كندير هاد les attributs هما بحال هكا، هادو ضروري كيخصني نديرهم. Display name يعني هو le nom affiché، مثلا درت احمد رافي. Given name هو le nom هو le prénom احمد. My surname le nom de la famille. My sAMAccount name le nom affiché. User principal name هو le nom باش غادي يفتح la session هاد l'utilisateur هذا. الايميل الا كان عندي شي ايميل ناجوتي les emails. My path هاد l'utilisateur هذا فين بغيتيه يتكريا. انا مثلا غادي نكريي في واحد l'unité d'organisation سميتها ال finance اللي في ال domaine TP اللي في ال domaine point com. My account password الا بغيت نعطيه mot de passe فراه هنا كنكتب ال mot de passe et cetera. My change password at login الا درت dollar true فراه كنقول une fois غادي يطابي l'utilisateur ال mot de passe فراه غادي يطلب منه يشونجي ال mot de passe. يعني l'utilisateur une fois غادي يطابي ال mot de passe فراه ال serveur غادي يقول لي خاصك تشونجي ال mot de passe ديالك. الا درت false فراه ما غاديش يطلبها ليه. Enabled يعني dollar true يعني هاد l'utilisateur غادي تكريا activé. الا درت ليه dollar false فراه هاد l'utilisateur غادي تكريا désactivé. Donc هادشي اللي كيتعلق بال PowerShell. كيف ما قلت لكم انا راه déjà كنت شارح هاد الفيديو، ها هو هاد la vidéo راه فيه كل ما يتعلق بال PowerShell، هادشي شارح فيه هادشي كامل. غنخلي لكم ال lien ديالو في ال description وان شاء الله نتلاقاو.